Malawi Today. Ya Times amutarika asankha mbali imodzi ya bwalo lawo la nduna kapena kuti cabinet mene asankha anthu ena atatu kuyika mmenemo Enoch Chihana ndiye wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko, Joseph Mwanamveka ndiye nduna yona zachuma, kumenekonso kuli George Chaponda amene ndi nduna yona za maubale a dziko la Malawi ndi maiko ena, foreign affairs, komanso asankha Alfred Gangata ngati Minister of State. Muona bwanji mene ayambira kusankha mutu uyembekezera kuti apitirire kusankha patsogolopa anthu osiyanasiyana maudindonso osiyanasiyana, muyembekezera zotani komanso makamaka mene ayambira kusankhamu muona bwanji? 0998475904 ndi pamene mungayimbe kuti timvende manga yanu. 1895 kukubwera ma SMS. Hello. Mwaswera. Ndaswera. Kali mwasabwanji bwana Mangazi? Ndaswera, tudziweni. Eredi kampulu kuchokera kusangano kwa mekoko. Tulandireni kuchokera kusangano ndi manga yanu madzulo ano. Inetu nkhani ndaizo bwana Mangazi. Chabwino. Inetu nkhani nzibe nayo vuto ya imene zambikira. Chabwino. Nditu kwa mapotero tili kudziko limene lankula. Nakuza kulankhula so mawu mmene angaonere komane mmene achitira posesa asafita msazika mmene ayambira kusankha nduna zawo ine kuti lomene ndilibe ifate ngazigawo zonse zitatu. Chabwino. Netiri kudziwa kuti kumaliza bwanji koma mmene ayambira apa ndizabwino ndithu. Chabwino. Zosadetsa sokhawa kwambiri. Ino chimene muona ndichoti atenga zigawo zonse zitatu pamenepa atenga zigawo zonse zitatu. Komano poti kula ikagwa zonenanira kuchuluka nyimbo mwamba nayo kale. Zambiri zimachiruka ati bwana Mangazi. Kodi zimachiruka? Zonenanira kuchuluka kula ikagwa. Koma baba yayi koma atiyamikire ndithu ayamba bwino. Chabwino. Ndipo nthawi zina zimakhoza kuteka chiyambi chabwino kumaliza zoyipa kapena kuyamba mwayipa kumaliza bwino koma bayamba bwino sitwa kumaliza kwake kutamaliza kwake. Chabwino. Nditula togolezi. Ndakuthokozani kwambiri kutimbira foni. Ineza ndakonda kwa basi bwana Mangazi bogwira foni yangayi. Zikomo. 1895 akuti apopoti wayamikire apule. I can confirm that atenga mbali zonse za Malawi ine Fano Dice Mchinji Boma Robert Ford athokoza kwambiri. Ine James Zimba Dwangwa kumeneko ndiye kusankha kwa nzeru zinthu zibwerere mchimake tathokoza kwambiri. Ine Feston Emmanuel asankha bwino kwambiri tathokoza kwambiri. Ine Baskolo Kutyolo amadziwa chochita APM wayamba bwino ameneyo tathokozanso. Hero Mangazi APM asankha bwino. Ndine M Weros mzungu wa chikuda Tyolo Vumbwe tathokoza kwambiri Weros. Halo. Ndaswera kainuyo. Taswera bwino. Tudziweni komanso mene mutimbira. Samsoni Banda unakulikwa kwa inkwasi msakambera ya kuchibazi kuno. Ndiulandireni kuchikwawa ndemanga yanu madzulo ano. Ndemanga ineso mutira ndemanga kuti alaziyamba bwino pamafumi usankhawo nduna za malimidwe fanyengwa yuvita kopendekera. Chabwino. Ndipo wapempha zimenezo kuti usankha wayamba bwino pamasaya nduna za malimidwe komasaya za umoyo zinafunga zitathamanga zimenezi. Chabwino. Ituda atogere mfangani limenelo kuli nyengwa nduna za malimidwe ichite changu kuti yambuko za zinthu zokhudzana ni maserereza. Tarera atogere maganizo anga na amenewo zikomo kwabasi. Zikomo kwambiri tathokoza. 0998475904 ndi pamene mungayimbe kuti timvende manga yanu komanso mukhonza kutumiza SMS ku text line yathu 1895 ndiye kuti timva kuti muti bwanji. Halo. Mwaswera. Mwaswera tudziweni komanso kumene mutiimbira. Hello. Halo tikudziweni. Halo ife tukumvani. Muli bwanji? Ndili bwino kainu. Ali bwino. Tudziweni komanso mene mutiimbira.
Ale ni masaso tazimbira phone gira konti. Teka boli. Tulandireni kunchinji ndemanga yanu madzulo ano. Ndemanga yari saka wasanka lejo kunira beni yote. Nasa kiba ondere akule nchiro kuno bwino. Ndetu. Ndakuthokozani kwambiri kutimbira phone. Zikomo. 0998475904 ndi pamene mungaimbe 1895 ndi kumeneko kubwera ma SMS. Hello. Mwaswera bwanji wa? Mbambande kaya mangazi mwaswera bwanji. Wangwiro ine tudziweni. Supporta Mbambande bambo uti Tom kuimbira kumajinga, supporta wa Mighty Tigers kuimbira kwati antumwinda muzimali meramu. Ndiulandireni supporter wa Mighty Tigers muti nayo bwanji nkhani ya Tom. Nkhani tu yamveka. Koma nimafuna ndiyankhule pang'ono nkhani yokuza kasankhidwe kasankhidwa. Ndikula kuti nkhani njayitatuluka anthu ambiri aloza kuti akusankha anthu kale amene ali ndi milandu. Koma tikati tiyang'ane milandu imene ikuimbidwa anthu amenewa ikutenga mapiriodi ya nthawi yayitali milandu yosikutha. Zikuonesa kuti pali milandu ina imabwera chifukwa cha wina zifukwa za ndale. Pa zifukwa zimene zija ngati milandu ija ikulephereka kuti itheko munthu uja ali ndi kuthekera kwakuti ali ndi kuthekera una kuti atha kusankhidwa udindo ndikugwiritsa ntchito. Sangamulephere kumusankhira ifo kuti ali milandu ina. Ifa kuthekera kwa ali napo. Ngeke ndipembe kuti mabungu ena yeni tikamafunaso kulankhula tizilankhula zikoli tisalibwerese something. Ifa zimene ambidwa kulankhula apazi anthu ambiri azitengera basi akusankha chifukwa pamene pajapo ndiye kuti amene akuchidwa target nda anthu amene ali ndi milandu kale. Komano tiyendasiyena apita muthalika tisalankhula apapo taone amalize cabinet yawo yonse ene iwo akuifuna kuyisankha ndi akayisankha sopano ndi zolankhula zija zikhalepo. Koma apa angokhala angosankha nduna 4 zokha wapeza kuti zolankhula zamba kuchitika zolankhula hayi mwakuti akusankha anthu kale amene ali ndi milandu kale sibwino. Tiyeni tadikire amalize cabinet yawo akamaliza ndiye tione kodi asankha motani. Koma nditubwera kuti TPP panopa musogozedwa ndi Profesa Peter Mutharika ndiyo sinthika tiona zosinthika tinali kumoto kunje pamene tabwerako tikakhaliso kuti lonso azakapangeso zinthu tibwerereso kumoto umene tinakuja. Chabwino ayenda kuthokozani kwambiri Tom. Ndakunyadiyaniso mukhale mazulo opambana. Zikomo. 0998475904 ndi pamene mungaimbe kuti timve ndemanga yanu tikuwerenganso mauthenga amene mukutumiza ku 1895 timve awa kuti auti bwanji. Halo. Mwaswera bwanji wawo? Subhanallah Mr. Mangazi. Taswera tudziweni. David Kisalimu Mozambique. Tulandireni achisale ndemanga yanu madzulo ano. Ukhayi ndimufani mutabunda maso kana uri alita mutandika ko sanka nezimezi kuri zidibino kumaso ameyasunga gangara ari ndifenga nyamara. Halo. Tukumvani ndithu. Ya amnasunga gangara inde uri ifenga nyamara suri ndithu akutemizira. Ya all zidibino ndamanga mini. Chabwino ayenda thokoza kwambiri. Zikomo. 0998475904 pamenepo pamene pakubwera anthu akuimba foni kuti timve ndemanga yawo. Koma SMS ikubwera kudzera ku text line yathu 1895 akuti ndine Alfred Sam kuno kuzomba lisanjala apuleo asankha bwino osusawo ali ndi vuto no impact ife timafuna zimenezi apule mofaya tathokoza. Mutharika ayamba bwino koma ofunika unduna wa zaulimi apange changu kusitsa zipangizo za kumunda chifukwa nthawi yatha. Ine B Chiwaula Chigumula ndikukhulupirira Chigumula Blantyre. Tathokoza kwambiri achiwaula.
akuti ngati Enoch Chihana, Aluhanga ndi Agangata zangoonetsera poyera kuti mavuto anakalipo akulu pa nkhani yothana ndi katangale. Ukhanga wayambira pakati umenewo ndi palibepo dzina komanso kumene atumizira koma tathokoza kwambiri. Uko ndiye kusankha anthu okhwima maganizo osati taziona mbuyomu ine Magalasi Thiolo Thava tathokoza. Zili bwino koma amayi awaganizirenso komanso atenge mzigawo zonse. Wonderful Dzuwa Sochi Blantyre tathokoza kwambiri. Ndine Alfred Sam kuno kuzomba lisanjala apuleo asankha bwino. Chabwino umene wabwera kawiri umene tinauwerenga kale. Ine ndikuona kuti ayamba bwino tinguwalimbikitsa kuti anthu omwe awasankhawo agwire ntchito yokomera Amalawi. Ine Matemba kulilongwe moni mkazi wanga Mese kusalima akutero atumiza moni mprogramu Amatemba koma beta thokoza kwambiri kuti tumizira uthenga. Zonse zili bwino bola zisakhale mbava Khumbo Nyirongo Mzuzu tathokoza. Ine Clemens Evida Kudwangwa pamwana mvekapo sana iponye akutero tathokoza kwambiri. Ine Chikwati kuzomba kwa Mwanyumbu pamenepo zayamba bwino tawanyadira akutero amenewa atathokoza kwambiri. Halo. Hello. Mwaswera bwanji wa? Ndaswera bwanji. Ndaswera tudziweni. Ndine Kondwani Mwambyale. Nkuti kumeneko akondwani. Kulilongwe. Tulandireni uchokera kulilongwe ndemanga yanu madzulo ano. Ine ndemanga yanga yakuti sitingafunize yankafana kutsana wasankha mola peka sikafana malize. Tiona utakamaliza kumenti chatako zangu hapo milani wa mapanopa sana malize ndina foto kasitingania kuti wala kuisa kapena wasankha bwino hai. Eti bwana. Chabwino aenda kuthokozani kwambiri kutimbira foni. Zikomo 0998475904 ndi pamene mungaimbe 1895 ndi kumene kukubwera ma SMS. Nthawi yathu 25 minutes past 5 mkatikati mwa time stock pano pa wireless ya Times. Halo. Hello bwana. Bwana mwaswera. Hello. Mwaswera. Asala buno gaino. Taswera tudziweni. Ine ndi Emmanuel Silva kusanje kwatengani. Tulandireni kuchokera ku Nsanje ndemanga yanu madzulo ano. Ayi ndemanga yanga ndingofuna kuthokoza kuti pamene wa APM ayamba bwino kwambiri pina goti ngoona kuti amaliza motani bwana. Chabwino. Zikomo kwambiri. 0998475904 timvewena kuti uti bwanji pa 1895 akuti a president ayamba bwino. Ine Yohane Chiusiwa kuno kwa Liwonde kunchitsi tathokoza kwambiri kunchisi kumeneko. Halo. Mwaswera. Mwaswera. Assalamu masawa. Taswera tudziweni. Lafelo Zumani uno kunchinji. Tulandireni Azumani ndemanga yanu kuchokera kunchinji. Ine ndemanga yanga ndiyo noti mine masankhiramo chachikulu anthuwo akhale okonda dziko la Malawi. Kwa choyambirira ngati president wasankha ndiyoti wakhulupirira. Anthu amene so amayipitsa president zimakhala nduna zimene zasankhidwazo kusagwira bwino ntchito. Ndiye dziko lathu lino chifukwa chonoti mwina kudachoka nthadiyera amangofuna samaliza pakhomo pawo momwe tasamale mtengo wa Malawi. Koma pa zimene zidachitika kuno ku Malawi ni zinthu zonoti aliyense amene akusankhidwa pa mipando ayambe alingalire kumamizi kumene mwakhaliri nikuti asoyeyo chifukwa akakonda ndalama ndiyoti anyazitsa chipani. Koma ndimene mukulirimo ena sangakondwere nazo posakhala mmene mwasankhiramo. Koma chokonda cha munthu chongofunika kuti asinthe dziko la Malawi lichoke mmene muliliri mukapolomo yambonako zina ku dziko lino.
Ndathokoza kwambiri kutiimbira foni madzulo ano. Zikomo kwambiri. Zikomo. 0998475904 mukaimba tiyankhulana 1895 tikuwerenga mauthenga. Ine Peter Tsalwaumange kuno kubalaka khwisa asankha bwino zedi koma osankhidwawo awuyendetse bwino maudindowo zili bwino. Tathokoza kwambiri. Ayamba bwino basi tiwaweruza ndi ntchito zawo tisachulutse kulongolola tidikire. Ine Laston kuchileka kuno. Tathokoza kwambiri kuchileka. Nduna zapamwamba kwambiri ndipo zositirika kusiyana ndi zapadzana zija. Izi ndi zodziwa ntchito. Ine Lawrence Kefa kumtakataka kudedza. Tathokoza kwambiri Lawrence Kefa. Halo. Tathokoza kwambiri. Halo. Hello. Tiyankhulane pa fonipo awa tiyankhulane pa fonipo wireless yo imatedwa tudziweni komanso umene mutiimbira. Hello. Hello. Yes. Tikudziweni komanso umene mutiimbira. Yes. Ndine Elsmon Kandawire. Nkuti kumene kwa Kandawire. Ndikuita ku Lilongwe. Tulandireni mutalikire ku wireless yanu yochonde feedback ikakhala kuti kusungazimisa. Ndemanga yanu njodani matsulwa. Ineyo comment yanga ndiyakuti wina aliyense amene president anga asankhe aliyense azikhala amene ndi chifukwa either kuti ndi wabwino oro ndoyipa ndi mmene yeyo akumuonera munthuyo. Koma mwina chimene ndingapemphe nchonena kuti masankhidwewa tikamaona tiaone ni kodi kuthekera kwake munthu kuthandiza Malawi ndikotani. Padzana paja chipani cha MCP chitasankhaso anthu ananena uyo ayi ena ananena uyo ndi wabwino. Pomaliza tinaona amene anachita perform. Panonso anthu ena akunena kuti uyo ayi uyu ndi wabwino uyo ayi. Perception yati makayonena kuti mwina uyu ndi wachipani chijachacho kati jaulo ndi wachipani chathu. So mwina ma members of cabinet amene asankhidwa awa I think ntchito yawo yayikulu ikhayo thandiza boma osati kuthandiza mimba zawo chifukwa mwina paonsewa amene akambidwa awa folo aliyense mwina ndi milandu ali ndi mabero mtumba koma chomwe tikufuna ife athandiza Malawi because pomalizira tikuonera kuti kandi wotsutsa kandi wachipani cholamula koma Malawi. So pempho langa mwina ndilonena kuti athandize president kuti dziko liyende bwino. Nimaona choncho tamangani. Chabwino aenda thokoza kwambiri kuti mdatiimbira foni. Thokoza na face. Zikomo kwambiri. Zikomo. 0998475904 ndo pamene mungaimbe kuti timve ndemanga yanu mu program yathu ya lero ya Time Stock. Hello. Mwaswera bwanji wawo? Sabuno kani bwa. Tudziweni komanso mene mutiimbira. Stefano chikabwereza kuntaja kumachinga. Tulandireni kuntaja ndemanga yanu a Stefano. Ayi ife timangothokoza na kuti mene asankhira iwowo zaonesa kuti ndithu kuziwa chimene akuchita. Chabwino. Because tikatenga mwanamveza kuti munthu wachilendo kusaleza ku Malawi ngakhale sokayendesedwe kaboma. Una timaganizira na kuti nthawi mathawu mphaso natapena kapena akabambe soka nazichepesa mataso mwina kukhala pena pake soka ndi economic planning kuti pinaso zinthu ziyenda limosifanye matapeni mapasatuma ndi atadi. Hello. Tukumvani ndithu. Tikatenga George Ponda is a well experienced man amene wachita demonstrate mdziko la Papino kuti amatanga kale kuyamba ndi antena kubale akale so kugwira pena pali pose pamene pavuta ndikukhulupirira kuti tikatengaso Minister of Agriculture ya Dongosolo ndikutengaso Minister of Justice ya Bwinoko ndikuti china chilichonse chikhala chili bwinobwino. Ine ndithinukayika professor ndithu ndi professor mwa daulo wake ndithu. Ndi kusankhidwa agangata amene anenera kuti mphaji nyamata komanso munthu amene wathamanga muzambiri mulilongwemu ngakhale kupita kumpoto kuti mthakuona kuti makamaka achihana mwana wa chihanayo
akufunga kuti so mata othamanga wapangaso ndale zapamwamba kwambiri komanso za district zikafuna udindo zida mwina kumakhala odeka so zimene zimafunika zimene osati tidye ndale mango kwanga na daily ayi so ife tikufuna anthu amene agwira ntchito for the best of their heart osati kuti azingoyang'ana kapena mila za chimungo ndi zina ayi chabwino tidakopa ndi ndale so tikufuna dzikoli anthu amene akunenera profesa kunena kuti pa interview yawo kuti ineyo ndikangolowa mboma kuyendera lolemba ndikuti nyamatanga ndatuma khala kukambirana ndi anthu akunja komanso kuti chimanga tikupeza bwanji fertilizer tigula kuti zimenezo ndi zimene amalawi akuyembekezera ndipo sitikukhulupirira kuti pangakhale kulakwika ndijendanso Peter Mutharika ayamba kale ifayo vice president wawo high office ngati imene ampasaso kale mkazi komanso mkazi wake okhima maganizo kuti kungoti munthu wamba pa professor anati promise kuti azisanga malinga ndi mmene njira kuti kumusangato to kuti ino mukudziwa zakuti kwa munatendera matuzo okukwana hayi. So we want change, a real change. Imene ifeyo nina natu azakhala kuti akudalira osakhala kuti tizingokhala uto kuti kumalawi tizitijani kumalawi iko mnaulapo cabinet ina atangosankha anthu ena ake mbuyo mwati kusankha tulimwamu wake munthu kusankhidwa chifukwa kuti mwina kuti ndi mkazi wako minister yeso minister serikali kumaonda chipinda ichi minister wina ichiso minister wina so then things like that ikufuna a real change malawi tinga ine pacho kumanena kuti ziko linonza ling'ono tidikaniza motani nyanja zathuzi komanso kuti tisinthe kumaneneza mphamvu imene ananena mutete umudya katatu pasiku komanso kuti sona pano muyamba kudya ina mtimanga ambakale usisa konka kwa mphamvu kuti munthu uzimba pa mpando kumauza wanthu na kuti ndalephera wauza anthu mboma mwasapo ndimvera chikwangwanija nanena kuti ichi chachilima highway koma anthu akulephera kuyikapo chikwangwanicho miziwi the president akamalamula whatever the president says becomes a law kuti munthu amene angachite makani omwepo amakauta akulandira punishment. So this position is a serious position imene munthu akunena ndipakhala kufuna maganizo in the name of progress. Ifeyo ndichiyembekezo chachikulu zikomo kwambiri bwana. Ndathokoza kwambiri kutiimbira foni. Zikomo kwambiri. 25 minutes to 6 mkatikati mwa time stock pano pa wireless ya Times. Timvere nyimbo kuchokera kwa Skefa Chimoto akuti mundikonda. Tukutenga ndemanga zanu kodi mmene ayamba kusankhira cabinet president Peter Mutharika mukuona bwanji 0998475904 ndi pamene mungaimbe 1895 ndi kumene kukubwera ma SMS timve awa kuti auti bwanji. Halo bwana mwaswera. Ndaswera bwino inu mwaswera bwanji bwana? Wangwiro ine tudziweni. Bosi masisoko kumchinji kwa Mikaeli. Ndikulandire na soko ndamanga yanu madzulo ano. Ndemanga yanga nyakuti mena asankhiramo aona ndithu kuti munthu amene ali nkuthekera kugwira ntchito imeneyi. Chabwino. Tsopano ngati pali zovuta zina sivuto la osankha kapena osankhidwa ayi. Chabwino. Koma ni vuto la bwalo la milandu. Ifosu tuzo kuti mwina akaweruza 2040. Ndiye munthu asalephera kugwira ntchito kapena otumikira ayi. Chabwino. Usankha bwino ndithu tione zipatso zake mmene zibwerere. Zikomo kwambiri bwana. Ndathokoza kwambiri asoko. Zikomo 1895 akuti wayamba bwino palibe dzina komanso kumene atumizira tathokoza. Ndine Alik kunjeu pamenepo ayamba kusankha kwa bwino zinthu zibwerere mchimake akutera amenewa tathokozanso asankha bwino kwambiri amenewo ndiye apolofesa. Ndine Simon from Balaka tathokozanso asankha bwanawo amalawi tisamangoweruza mpira ndi pa ground. Ine Robert 15 kuzomba kwa alambulira tathokoza kwambiri. Thanks kwa APM starting lineup yabwino. Ndine Mbalanda Karonga tathokoza kwambiri kuchokera ku Karonga. Halo tathokoza kwambiri. Halo 0998475904 mukaimba foni tiyankhulane pa fonipo osati kuyankhulana kuti muzimvera wireless ndikumayankhulanso wireless ija imachedwa pang'ono mwadaladala. Halo
Hello. Hello. Mwaswera. Hello. Hello, mwaswera. Hello. Mwaswera. Asauno kainu. Taswera tudziweni. Hello. Tikudziweni. Unokudoma singine maina weya. Tulandireni maina weya. Unokudoma kuno maina weya. Maina weya ndamanga yanu ndiyo tani. Ndamanga ndena kuti a president yo akijabwino kusanza maudinga amene atuutawe. Chabwino. Akakhala olowera kumala kula kunena kuti yena ali ndi mapelo mchumba. Komana kodi mapelo amenewo mlandu wawo akatadzimulira kupite. Ndipo amene amapaka zimezo zebe mwatele mene lapitali. Ndipo popo mlandu amene ungapitirire. Komaso badisa zakamba kana faiti anti wasana dzimuli. Ndio kuti amango amangira kuza ndali basi. Chabwino. Ndio papa kuyedira nyazo kuti process ayamba bwino ndipo apitirire semina. Ndakuthokozani kwambiri. Zikoma kwambiri akuti ndine mavuto umene utauwerenga kale ndokhulupirira. APM asapange mistake kubwereza omwe adapangitsa kuti 2017 adane nawo pachihanapo sanaponye atenge odziwa. Ndokhulupirira kutero ndathokoza kwambiri. Wina ukuoneka wayambira pakati akuti ndi dzikoli ndipo ife takondwa kwambiri ndi mmene akwapulira cabinet imeneyi APM fire ine chindamba 2 tathokoza kwambiri. Cabinet ? Akuti apa zaonetseratu kuti zinthu zayamba kale kutivuta ndi game yawakulira kale ine Yohane Daniel kuno kwa Chimombo Nchinji. Ndathokoza kwambiri. Nthawi yathu 5:45 mkatikati mwa Timestock pano pa wireless ya Times. Tilowetso pano gawo lina lapaderadera limene achita mphamvu kuti tibwere pano ndi Premier Bet. Tili ndi alendo kuchokera ku Premier Bet mu studio muno every Mondays, Wednesdays and Thursdays. Premier Bet azikhala pano program imeneyi tingonena kuti kuyambira 5:45 mpaka na 6 o'clock. Muli ndani mu studio muno kuchokera ku Premier Bet? Towera Nyondo, Premier Bet. Towera Nyondo kuchokera ku Premier Bet komanso langa zina